রাবার বাগানত তিনি muikhumu atok kori makha di rabar bagan muikhumu atok kori bai kama kama tongka khol nai tabo bono khol ni rokom ni besok kebang makha kaisa jaga ni khol na sab bes kamu tirai hanok gattongo khol der not langi te kono pinai nai tongdi joya kali Hai kayak apa nih? Kudok